thektanglo. Election kejutlo putangte ilitum an nanglang ut-elo. Ahem le damji pusitame ainghap ta nangpuji ma nangpupe ma. Aphone ta nangdengji ma nangdengde ma. Lapu-an nangdenglo. Non alanglitum pulo Orunodoi lapen chenglok konane ration card PM Kisan pu. Lasi ilitum anuttin chini nangji, ilitum ador ration card kali. Ilitum ador ke 1200 vet kali. Ilitum ador ke la sanglim phovet kali. Sanglim phovet ke chiklo ejon nangdunde kali ma don atum. 1200 pen ke mesen school ilitum chotoi un-e. Lapen 1200 pen ke ilitum se kachelang hem dawai daru chonam un-e. Non ese kachelang hem le damji pusitame akekom na eda suri hini suri thom nangkok. Tangte non apor ke ilitum kehang nangji akaprek kali. Ilitum kehang nangji abang ke mesen school, mesen se kachelang hem, anuttin ta voreng nangji pusi ilitum hang nangpo ladet. Sixth Schedule abangso aputhaksi ilitum hangpon nangpo. Non itum khei ke anuttin kachinghon dolo. Setame labangso khei kachinghon abang ke ilitum angthek kachepaklangji aporlo non apor. Don atum. Lapen nanglitum chemathai kangne je la vote ke pharo phovetlo pu kali. Nangli laso vote iri munjong pen nangli kai monit chepaman un. Bisar alam. Congress atum ihut isi Manmohan Singh Prime Minister, lake anuttin chinilo. Congress atum kangtang kring apor ahutlo. Setame labangso vote pensi Narendra Modi inut chaiwala, chai kachojor abang. Laso a vote pensi Narendra Modi chaiwala aphan setame monit pamanlo lapen amu kevang ven nai a Congress aphan ta paklep longlo mati. Lasi non ta aporlo labangso sorkar ilitum aphan nangkachinek-det nangkeboi-det ilitum aphan nangkepaduk asorkar aphan ke ilitum aphan ke laso ri munjong kachepaklang aporlo. Ilitum 24 arni. Labang ke nang, oh, 26 arni. Labang ke nanglitum tini igri no. Non ilitum non apor nanglitum chino Amarsing Tisso komatlo. Alangli ke agriculture along ta arpu denglo EM lapen chenglok, alangli ke land revenue along denglo. Setame nanglitum patta cheselam longlo ma, akejoi pen. Patta cheselam longle, isivet a-file aphan ta alangli ke ningkan hini ningkan kethom nangpanghong-ikji. Lapen alangli ko-ansi klem ma klemkle ma puke kedamtang arni ta ilitum theklonglo ke. Alangli amethang homosti an ta, a homosti asor an chingkike. Non angkangpi kethom thom a-district, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong pen Dima Hasao arat alangli kosonlo chelangpo. Kedamtang arni ta chelang hekthe mati. Arong lang amtha, Singhason pu havar. Tovar ta avepin lang don atum. Kejun alang an ta ave. Lapu-an la. Lapen keso kachelangji aphan ase kachelang hem an ta ave. Lapuson abangphu aphan le ilitum non kepahailo putangte lake ilitumsi kesung kachehang thulo, ilitumsi kelulo pusi lake neli pu nangkokpo. Lasi labangso, lapuson abangphu aphan ke ilitum ke dimaklong pekang ne. Pirem nangpo non iphong abang ke. Non iphong abang ke ilitum kemesen, ilitum aron alam abang kethanver lapen kaike ta kemesen atovar nangjaver. Abangphu J I Kathar sir aphansi ilitum non apor ke pihai nangpo don atum. Lasi non iphong abang ke nanglitum mathaigri, election pu mathaigri. Election kali lake. Don atum lake ron. Lasi labangso ron along abang ke komat aphan kapahai nangji, komat aphan kaparem nangji kali. Labangso ron along abang ke khei reng nangji, nisu nisu reng nangji pu labangso akamatha pensi non apor ilitum vote jogging nangji. Lapen mo pen hotor neli pulo, non iphong nanglitum ning chibino, ilitum aphan nangpadukpiklo mati. Labangso keduk pen ilitum chingthur nangpo. Lasi labangso keduk pen nangkechingthur nangji pulo tangte, Orunodoi pen nangthur un-e mati. PM Kisan pen nangthur un-e. Ilitum anuttin apun achak choklimlo. Voreng le klemdunji pura ilitum apun achak choklimlo ke. Bonsetame council along kopilo, ilitum exam le chotokdun, interview le pidun ta longle. Komatlo kelongji ke. Komat ne keplang kephi asomar. Komat ne parok aso angtan me Nagaon Guwahati pensi longji. Ilitum dak ahemphu, ilitum Karbi pusita, ilitum aphan adim aklong nangpekpe. Alanglitum kamatha abang ke Karbi atum rengang ne pusi alanglitum kamatha. Lapuson jo. Lapuson chot kalilo, ahoi pusitame nanglitum theklong ke, theklonglo ke. Non he jong setame PGR, VGR pu jong setame haladak parok aso nangkedo-o ajoine. Non he Kheroni pu adim PGR, VGR ke Bihar asonsi mandetlo. Sorlo atum dak hadak ke kejokvan pu masi ave. Kaike masi meklangno aphan kabor-iji, kachober thipji aphan kabor-i lapen ilitum sopinsot mali korte ingjir atum ha setame aphong aphong nangkechine kaholo dolo. Kedamtang arni setame hadak akhei atum aphan, bang akhei atum aphan thung nangji, nangkacherai bor-i atum aphan thung nangji pu ahut setame kachesonglo mati Karbi atum. Kopilo aphi abang ke iphansi reng nangkepasothu. Hem nangripo atum aphansi reng nangpasothu non apor ke. Ilitum ke bang riding reng sodun lok nang. Lapu henlo ma sorkar kachari. Lake chokchepiklo. Non apor tharli nangji pu ilitum hangpiklo ke. Karbi Anglong rat det thurpak pen chesonglo, erset plumsetlo. Bonsitame non abangke alanglitum plumkle. Kopi pulo plumkledet ke? Kanghon ajoinelo. Ilitum asonte theklongji ke. Karbi arong asonte konat eviction, kedamtang arni Rongpangthir ta klem-iklo. Disama ta non hejong le keklem-ik pu alam do. Ilitum ane nangkephlunglok ahem, ahem ripo aphan de. Bonsitame bang akhei aphan alanglitum ke raikom kepidunlo. Varsai kepinlo. Contract le puno, non ne kepilo. Non nanglitum la-ik tame, tovar le vansa tame, komatlo kachingthur ke? Contract kelong-ik ke bang akhei, Nagaon akhei. Ladak thangna nangkachiraplok pavelo. Bang atumsi contract longji. Ilitum le contract le klemlo putangte ilitum ane bill nangpipe. Kalima don atum. Dak komane BJP akorte do tahai mene. Sel me laga alam ehoklo. Contract le choklem na iliphan bill nangpipe. Aningkan aningkan nangpachehelaji. Ha nangpichit setame lake nangkangthur aphan kali. Lake ilitum aphan nangkepadukji aphan mate ilitum aphan phreng nangkepadukji aphan. Ilitum nani pen ram pichot pichot pen klempo. Nani sarpimar agroup pen. Interest pen. Setame aningkan aningkan ilitum aphan bill nangpipe. Abill longchit phreng chitu-idet. Thangna ta choklemlo. Kalima don atum. Lapuson lo. Lasi labangso ning kipung, labangso ilitum aphan nangkachinek aphan ke lake ilitum ning chibiding nangpo. Non akai ahut ke ron ke nokpak, hini kaman men kalilo. Vote penlo. Lasi labangso ron abangke nanglitum ke ilitum non sunglo sunglo. Setame kevangji lang ove atum sungsedet nangji. Isu isu atum rengver nangji. Mesen a-school chetoidun nangji pulo tangte non ephong vote kejok ke isoma ram hanglang pensi ili non ephong ke vote jok nangji. Ron mali atum. Emethang sunglo sunglo. Sung nangnelo. Ili son sa aka su, ili son sa aka kesung ke ove kimi atum sung nangnelo. Non ephong ke isoma ram hanglang pen re nanglitum setame vote jok-iknon. Lapen mathai pameno. Lasi non ephong abangke BJP atum setame rat aphan kapamanghuji aphan aphong aphong klempiklo. J I Kathar aphan setame kalili kalangna anong kapajunu aphan klempiklo. Lapuson thakthak si KC arjan setame kedamtang arni ilitum chinilo ke torch arjan mati. Non abangke alanglitum hai un-elo pu chechinidetlo. Labangso hai un-e pu chechinidet ajoine si alanglitum abangke rat aphan kapamanghu aphansi klemlo. Torch arjan anut kaprek aphan pi-ikdetlo. Non ke ilitum aphansi KC arjan nangpi-ikdetlo. Lasi ilitum manghu nangne don atum. Manghu nangne, non ephong abang ilitum kejok nangji abangke torch alar ke KC aphansi kejok nangpo. KC aphan kopi pulo kejok nangji? Ilitum jongjung kachingthur aphan jok nangpo. Ilitum nangpachingthurji ke KC henlo nangpachingthurpo. APHLC henlo. Contract abill komatlo nangpalongpo? APHLC henlo nangpalongpo. Lapen kevangji lang arni mesen school emethang keso kachelang aphan arleng ethelong suri isi suri hini choron dam jokphlot pen emethang jongjung atangka pen pachina dabai daru nangpachinamji aphan ke APHLC henlo don atum. Lasi neli lamthe pading o-elo, non along kaprek ta ilitum kedam nangji pu dolang, lasi nanglitum setame akaprek anu kaprek kaprek atum aphan don rap puno, jirpo jirpi atum aphan chethan-ik bomlo, non ephong abangke ilitum abangke APHLC aphan pahai nangpo don atum. Ade kedamtang arni ilitum theklongpiklo ke. ASDC, Congress, BJP, chomat dorlo don atum. Non akimi ilitum chomat sinang. Labangke alangli ke lamchak det kalilo, kachepaplengji abang pulo. Athema kedamtang arni ta alangli ke DC kedo setame akejoi pen chakuri longlo don atum lake. Angthek adolo lake. Atum ejong a Sonitpur a Karbi ningje-iklo ke. Nelitum adon ma akejoi pen chakuri lo. Lasi non ephong ke lapuson mesen abangphu abangke ilitum abangke dimak longpek nangpo, jaklong horang kedun nangpo. Lasi hem akethe Parliament along, rat akar-i na Hemprek kangthim mate Article 244A setame paningje nangpo lapen rat akesung setame ilitum nangkepajokji aphan alangliphan varsai pidun-ik nangpo don atum. Si don atum pini nanglitum kam do-o setame ilitum aphan kachonghong do apor dolo nanglitum setame, lasi nanglitum aphan la-an ningding pen khei jok nangji pu kamatha pen non nanglitum dak vang pen chethan chimu mamai along kevang apot nanglitum aphan kero nangpajir-iklo lapen 26 arni abangke lahenlo, non ephong non le thot nangchuningri thotlo, 26 arni hedi emethang chematha ong mene vote kejok nangji kali de don atum. Isoma isu isu mesen nangji pu laso kamatha pensi ilitum vote jok nangji. Choklo ke di don atum, ning dolo bo. To ning aronglo. Ilitum ke higher-lo pule pudamlo. Non apor higher-lo don atum. 90% a Karbi arat ke ladak vang-iklaplo. Athe chinilo. Anu kaprek ke nangpajok-ik thelo. APHLC anchot nangpajok thek ko don atum. Tangte, lamthe apading o-elo nelitum.